interviews amene akuyambika Mawa lino pa 13 November 2024. Sono lero ndi pa 12, 13 ilo ndi Mawa. Sono ofuna kuti dziko la Malawi lonse liziwe kuti kodi chuchitika ndi chani. Sono pakati pathu mwachangu malinga ni nthawi tingokuonesani asogoleri amene ali kusogoloko, amene atisogolere kuzochitika za lero. Ine ndikulankhulani ndine David Brown Katete, National Director of Elections mchipani cha Alliance for Democracy Afford, ndi amenenso ndikuyendesa mwambo wa lero. Chair wathu wa lero yemwe atsogolere mwambo wonse wa lero ndi yemwe akuyimira zipani 5 zomwe zili pano, koma amene wawanso ndi mneneri wa zipani zimenezi, komanso pa mkumano wa lero ndi chair wa press briefing imeneyi ndi Honorable Shadrack Namalomba amene ali a National Publicity Secretary wa chipani cha DPP. Nde patula kwa iwo tikuonesaniso ena asogolera amene tinawo pompano. Kuchokera ku DPP komweko ndi Honorable Levi Wemba amene ali a Deputy Director of Elections komanso a chair task force ayimike mkono kuti mwaone ndithu. Komanso ndi Honorable Ernest Malola amene akuyimira mkulu wa Chinyamata mchipani chimene chikoma panopo iyeyo ndi Regional Director of Youth. Ernest Malola imikani mkono akuone. Ndiso ndiye Honorable Romeo Bwanali amene ali Deputy Director of Operations mchipani cha DPP imikani mkono akuone ndithu. Simo kwambiri. Kuchipani cha UDF ndi Honorable Labana Chirungu amene ali Deputy Publicity Secretary imikani mkono akuone na Labana. Tiliso ndi Bilali Mbowani amene ali a Secretary General a Youth kuchipani cha UTF. Pa cha UTF amati ndi Youth President, Women President, ndi imasika njo ndi awo ndi Secretary General Youth imisani mkono akuoneni tete. Komanso pakati pathu tiliso ndi oyimira uchipani cha Alliance for Democracy Afford ndi Honorable Ellen Kadango amene ndithu ndi Director of Mobilization and Recruitment. Komanso ndi Honorable David Banda amene anaswa pemphero apo amene ndi Director of Strategy. Siko kwambiri. Tiliso ndi Honorable Emmanuel Ntunga amene ali Director of Youth Doi 1 imikani kono akuone. Siko kwambiri. Tiliso ndi Economic Freedom Movement amene ali Joseph Pesh imikani kono akuone, Commander in Chief wa Economic Freedom Movement. Tiliso pakati pathu ndi movie wa Chilungamo. Movie wa Chilungamo tinaona pompa ali pamtinawo pompana imika mkono chaone siko kwambiri. Meeting imene yapangidwaso endorse tingati zochitika zamazi zapangidwaso endorse ndi anzathu People's Party kungoti waliso mkumano wina atangwanika uma panopo nthumi zawo na pepesa otafe koma tinawo limoza People's manja mwa People's Party tinawo limoza. Kuonjezaso apo tiso ndi anzathu UTM muzwa UTM weekend kubwera yapita convention atipempha kuti wose amwazikana akuyendera ma delegates ndiye pa nthawi inotapa sampata kuti yayi Mawa tikhanawo limodzi wose a UTM koma lero akuluakulu tapa sampata kuti tikhale nawo limodzi. Komanso kumbali ya azimayi ndi azimayi ndithu amene abwera apa kuchoka ku Afford ku DPP tikuona direct gawo chino amayi kunje imisani mkono ndi azimayi wose mwabwera zikomo kwambiri. A Director of Women Afford Mike Catherine Banda takuona ndithu ndi azimayi anu onse zikomo kwambiri. Ndinu nonse amene mwabwera zipani zosiyana komanso amabungwe amene muli nafe pompano. Ndepa nthawi ino popanda kutaya nthawi tipereke mpata kwa a chair a meeting imeneyi Honorable Namalomba kuti atilankhule kutiuza cholinga cha meeting imeneyi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Master of Ceremonies komanso ndipereke maulemu kwa akuluakulu makamaka a chairperson na task force komanso ndi committee yanu yonse ino atsogolera nzango ochoka ku zipani UDF, UTM, Afford and also DPP komanso azimayi athu nonse amene mwabwera pano komanso azibambo mwabwera pano ndino atu nonse atulankhani amene mwabwera masana ano.
ndiyamba ndi kupereka mawu olonjera kapena otsekulira introductory remarks, ndipo ndinena izi zomwe mchichewa kuti zimveke bwino, kuti pamene tafika apa tafika kuti no a Malawi Electoral Commission ndi a National Registration Bureau sakufuna kuti dziko lathu lino likhale ndi chisankho chovomerezeka. Akufuna kuti chisankho cha chaka cha mawa chidzakhale choti anthu mpaka na kumamenyana, anthu kumakhapana, zimene akufuna iwo. Sakufunira dziko lino zabwino. Tikubwera pano ndi cholinga chakuti tipange zionesero zathu zakukhumudwa ndi mkhalidwe wa Malawi Electoral Commission ndi National Registration Bureau. Mkhalidwe umenewo kodi ndi wamtundu wanji mwina Malawi mutakumafunsa kumene mukutitsatira konse. Mkhalidwe wake ndi ofuna kuti aberezi zisankho kuti Malawi Congress Party idzawine zisankho zimenezi. Amalawi onse akudziwa tikunena pano Malawi Congress Party singawine chisankho ndipo sikuwina chisankho, koma afuna kuti iwine chisankho chifukwa choyithandizira Malawi Electoral Commission ndi National Registration Bureau. Akufuna kuyithandizira bwanji? Ndi nkhani imene tikhale ndikufotokoza pano, ndi kuti no takhumudwa kuti sakufuna kukonza zinthu zimene tinawuza kuti akonze. Amalawi akuzunzika, ndigwirizana nayo amene anapemphera pemphero lija. Amalawi tikuzunzika, tikunena pano ena kudya nthangala zachitedze, ena kusowa ndithu loko kwantambala imene kuti angakhala nayo mthumba, kumakanika kuba ndi kumene anthu akupitiriza kubako. Mafuta nawo magalimoto amene amakhala magalimoto kapena zigayo zimene kuti akagayitsa mafuta ukulibe, anthu akuzunzika ma filling station. Ana asukulu nawo machito sowa mafuta amene wawa akufuna kuti apitirebe kupitirira mu 2025 makapitaso ku 2030. Ife tikuti ayi. Ndiyeno tinabwera pano zipani zonse, tinali zipani 4, kenaka kwabweraso chipani cha PP chimene takhala nacho tati nawo limodzi, ndipo tinapanga koyambirira tinali ndi mkumano oyambirira pa 23 Oktoba, kenakaso tinazapangaso mkumano wina panali pa 16 Oktoba, tinapangaso mkumano wina kwa pempha a Malawi Electoral Commission ndi ani anabi kuti musinthe kapena mukonze zinthu zimene ndikhale ndikuzichula posachedwa apa. Ndi ndizichula chimodzimodzi kuti Amalawi mwina atsatire bwino. Chifukwa mwina atangonena no kuti kupanga ma demonstration amene kupanga Mawa, chifukwa choti mwina mwake tili ndi kapena kuti tili ndi kapena jealous kapena ndi chinachicho. Ayi, ife tikufuna kuti zisankho zizakhale zabwino. Pamene Amalawi akusankha atsogoleri awo, kuyambira pa president, kuyambira pano kufika kuma members of parliament mpaka na kuma councilor, asankhe mwa ufulu umene uli mu constitution ya dziko lino, malamulo a dziko lino. Koma sikuti ena abwerepo ndikubaza zisankho zija ngati mezi kuchitira maiko ena. Tunena pano kuli nkhondo, sindinenanso kuti dziko lake ndiliti, koma nkhondo anthu ali akupanga ma demonstration, anthu akumenyana chifukwa chakuti zisankho sizinaende bwino. Ndiye tinanena kuti a chairperson Mayi Mtalimanja atule pansi udindo wawo wa chairperson. Chifukwa chani? Ndi mwana wa John Tembo, ndipo mpaka na pano amayiwo sakukananso kuti ndi mwana wa John Tembo. Konanga John Tembo anali ndani ku chipani cha Malawi Congress Party? A John Tembo anali president wa Malawi Congress Party, komanso trustee founder wa Malawi Congress Party. Kodi mwana ngati ameneyo angakhale ndithu ndikuthekera kwakuti akapanga chisankho chokomera munthu amene sali wa Malawi Congress Party? Akapanga chisankho chabwino chokomera chipani cha UDF kapena chipani cha Ford kapena munthu amene wayimira MP pa chipani cha UTM kapena chipani cha DPP? Izizo yankho lake nkuti ayi sangapange chisankho chabwino. Tinapempha kuti atule pansi udindo umenewo. Tinapitiriranso kupempha ampesi amene ali ati Chief Executive Officer wa Malawi Electoral Commission kuti ampesi inuyo munali personal assistant wa Chakwera nthawi imene timalowa ku 2020 kuzisankho. Mwakhala mukukhala kumeneko mukathandizira Chakwera kuzomalemba kumeneko. Komanso tikatengera mulandu umene unalipo wa zisankho zakabwereza munalinso kumenekuja. Kodi mukakhale ndi kuthekera kwakuti mukapanga chisankho chakuti mpaka na mukaona Chakwera kuluza? Sizingatheke yayi. Chifukwa inu ndi Chakwera ndi munthu mmodzi, ndiye Malawi Congress Party ndi munthu mmodzi. Ndiye tinapemphanso kuti
mutule pansi udindo wanu. Posachedwa apa tikuonjezera pa list ya anthu otula pansi udindo wawo. Asambo, a director, a National Legislation Bureau aonetseratu kusamva ndi kufuna kwakuti Amalawi asakalembesa asakale ndi chitupa. Iwo machitidwe yawo kumatenga mashini abwino kumakayika kumalo kumene akudziona kuti ati Malawi Congress Party ali ndi anthu awo ochiruka. Kukakhala kumpoto kuyika mashini oti owonongeka, kukakhala kumwera ku Eastern Region kuyika mashini owonongeka. Komanso chigamulo chabwera kuti ana NRB atenge mashini awo akhale pamoyo pali ameke center yawo. Tukunena pano lero tukunena pano phase 1 yata yambiranso phase number 2 NRBwo mmasentamo mulibemo anthu akubwezedwa ochuluka. Ndiye tikupitiriranso kunena kuti asambo mutule pansi udindo wanu. Inuyo sinu munthu oti mungatumikira Malawi chifukwa maganizo anu sauchi Malawi ayi. Ndiye tinapitiriranso kunena kuti kwabwera mwapanga contract ya Smartmatic. Smartmatic yabweretsa zima EMDs machine zimeneno kumajambulira nkhope ku ika ma details menemo a registration. Tikunena kuti machine amenewa ndi opereka contract imene akhala anapita ku Kenya kumene kunali mavuto. Pano paso anali ku Mozambique, pamene ku Mozambique kuli mavuto. Panopa anthu akupanga ma demonstration. Anapitaso ku Philippines. Komanso atsogolera amene momwe akuluakulu mu Smartmatic akhala ndi mbiri za corruption. Zikumveka kuti Smartmatic amavoteratu mkati momwemo, amalowetseratu mavoti m'mashinimo. Ndefe tinanena kuti azipani petu tananena zicha kuti Smartmatic sitikuyifuna. Zimashini zimene zichoke. Tibwererenso nthawi imene tinapanga zisankho zamanyo. Tibwererenso. Kodi chala kuika ndi chanu ulendo uno? Pamene kumalawi kuno even uptake ya ICT ndiyo chepa, maybe about 5%. Anthu amene tukavota kumudzi over about 50% of the population ikhala ikuvota. Koma tu amene tikudziwa kuti zimachina amene amayenda mwanjira amene ndife anthu ochepa. Ndiye tikunena kuti zimachini zimenezi ndiye amene adabweretsa contract amene achoke. Uthenga wake tikutero. Ndiye tikumapitiriranso kunena kuti tinapereka kuti legislation ya meke iime isapitirirenso iyi phase. Pokhapokhapo tikambirane mutitanise pa mkumano tikhale tonse limodzi. Zimenezo mpaka na pano lero ndi tsiku lachingati lachiwiri ameka ayamba loweruka mpaka na pano sanatiitana. Ifetu tikufuna kuti nkhani imene ithe bwino ndipo timafunisisa kuti ithe bwino. Koma mmene tikuonera pano